Let's go, sidd der ready? Jo. Du muss deen do pissen! Hun einfach eng Kaart fonnt, dat zielt. Jesus Mann, jo moin! Si sinn net lass gefuer. Wëllkommen zu Troisvierges, de Startpunkt vum Tour de Films 2022. Dräi Fuerer wäerte kucke wéi wäit si a 5 Deeg kommen, mat engem Budget vun 150 Euro an ouni Navigatiounssystem. Zousätzlech ass den ëffentlechen Transportmëttel fir eng Stonn erlaabt. Pro Dag gëtt dem Team en Endzil festgeluecht, wat vun dem Fuerer erreecht muss ginn. Kréien si et hin, kréien si 20 Euro op dem Budget. Kréien si et net hin, da verdéngen si näischt. An dat sinn eis Fuerer, Marc Müller, 20 Joer al, Fussballer, Schauspiller an alles, seng Stärkten am Fong alles, Schwächten huet en am Fong keng. Ben Hirt, 18 Joer, Museker, Feierbiisst, seng Stärkten, Swag, seng Schwächten, Mentalitéit. Simon Smolenski, och 18 Joer al, ass e Vëlofuerer an Model, Stärkten, Tempo a Mentalitéit, seng Schwächten, muss ëmmer op d'Toilette. Ja moin. Awer d'Fro ass natierlech wouhinner mer ginn. Maja, dir fuert haut bis bei de Stauséi Gileppe bei den Eupen. Oh Digga. Keng Ahnung wat dat ass. Also Eupen ass en Duerf. Ja dat also ech weess wou wou et ass, also et ass an der Belsch. Ja. Du fiers do Zuch. An do ass en. Vu Léck aus? Jo. Dat heescht wa mer op Léck kommen da kënne. Mee ech si gëschter jo heem gefuer. An deen Zuch deen ass op Eupen gefuer. Ok, ok. An wou mir mat mat der Schoul bei dech op Eindhoven gefuer sinn. Ja, ok. Ech weess net ob mir dolaanscht gefuer sinn. Da sinn mer, dat kréie mer hin iergendwéi. Ouni Kaart. Ma ouni Kaart. Gëtt schwéier, mee. Dat heescht, mir musse bei de Stauséi kommen? Genau. Ok. Ok. An do ass, do ass eist Endzil fir haut? Dat ass et Endzil fir haut. Do kënne mer och iwwernuechten. An déi kommt doriwwer iwwer de Veenbahn Fahrradweg. Ok. An deen ass do hannert iech direkt. Ah. Ja, dofir si mer hei. Chilleg, chilleg, chilleg. Ech gesinn zwar schon, dass dat eng 13 Prozent Bierg Also, yalla, ech ruffe kuerz Tadej Pogacar un aus dem Tour. Ok, let's go. Sidd der ready? Jo. Let's go. A lass geet et! Elo hunn se genau 5 Deeg fir esou wäit wéi méiglech ze kommen. Let's go! Oh, Junge, Junge. Ich komme, Digga. Ah. Oh Mann, wat en Dreckswee. Wouhinner? Lénks? Hä? Do man mer Nopeaarbecht. Ma ma mir hunn esou. Ja, mir hunn einfach eng Kaart fonnt, dat zielt. Mir si lo hei, de klenge Kackpunkt, a mir mussen ganz drobber hei op Eupen bei dem Séi do oder sou. Do? Ja. Ah, la, hei Lac de Guilep. Hei d'Benn. Hei ass de Lac de Guilep, do musse mer hin. Hunn se scho gesi, Bro. A mir sinn hei. Wéi wäit ass dat nach? Wat mengs du? 30, 40 Kilometer. Ja, géif ech soen. Ja. Si si schonn e gutt Stéck ënnerwee. Vun Troisvierges sinn si elo zu Lengeler ukomm. Ein wildes Semi macht seinen Weg Zum Lengeler Bahnhof. Zum Lengeler Bahnhof. Am Fong, komm mir droppen de Song Lengeler Bahnhof. Mengs du kënnt nach heem iergendwann? Net wierklech. Oh Simon, drop eng Line iwwer den Lengeler Bahnhof. De Lengeler Bahnhof? Wéi kënnt elo? Ähm. Laber kee Schäiss, gell? Marc, wat sees de dozou, dass si grad einfach fortgefuer sinn? Naja, si sinn da sécher nach och falsch gefuer, dat ass och nach eng Saach. Oh, dohanne sinn se, gell? Mir um Vëlo méi schnell wéi si. Ja, fucking Tandem. Do gesäit ee schonn, wien hei den, wou halt. Ënnerscheeder sinn vu Boss oder Wack, weess de? Ma mee och de Boss ass Team, recht. Team Vëlo, Team Typegoats ass sou hei an Team Team Auto. Team Auto ass sou ënnert mengem Vëlopneuen, Digga. Wou, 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 weis, weis eng Kéier. Nee, da war sou hei, hup. Salut les gars! Jesus Mann, ja moin! Éischte Boarder gepackt, Belsch! Ja ja ja! Digga, dee Shit ass dope, Mann! Boah! Soll mer? Was ist dat? Wat sees de? Let's go! Wéi vill hu mer elo gefuer? 25? 26. 26. Ja, mir däerfen eis net méi kleng maachen, wéi mer sinn. Dat ass dat. Si mer dout hei? Nee, war dat an seng Mamm ass. Dofir Trauma hei. Kuck, dat wor dat Ja, war wat ihre ass dat wierklech dout ass? Du kanns eppes net soen. Geil, wat soll déi Schäiss? Mee Bandana ass fiktiv. Also nee, ech mengen elo Bandana, ech mengen elo net wéi wéi heescht deen? Voilà, Joao Pedro. Ja, Digga, we love you! Du muss deen do pissen! Also net ze gleewen, Mann! Si mer eng Minutt ënnerwee, du muss dee rëm pissen! Frechheet dat do! Hä? Ech stoung nach grad do, Mann! Hie pisst einfach bei der Maria. Vu Lengler sinn se rëm weider gefuer, duerch Sankt Vith an Iwweldéngen, bis se zu Worms ukomm sinn. Do war et Zäit fir eng Iessenspaus. Wat? Dir waart einfach, dir sidd net lass gefuer. Dir sidd einfach stoe bliwwen. An am Rond-point do. Jo, ech kann net einfach Kënne am mer Rond-point schreiwen, wou stoe mer hifueren? bleiwen. Ech kann doch net einfach do stoe bleiwen. Doch, du kéints nach ee Rond-point hunn. Ja, nach. Wat soll, wat brauch mer? Waasser? Ech brauch eppes mat Zocker, Digga. Do sinn ech ausgezockert. An eppes fir d'Buffen, Digga. Mee wéi soll mer den Owendiessen maachen? Den Owend? Mir hunn do wahrscheinlech keng Plaz, wou mer kënne kachen, richteg? Vläicht ass dat esou en ëffentleche Grill oder sou. Ja, dat wär dat Mengs eenzegt, du? wat mir ech wee, mee. Ah, ma soll Grill. Ma dohannen ass cool. Echt? Sou 5 Euro cool. Jo, dohannen ass cool. Op der anerer Säit vum Ja, Deel ass nee, cool. wann, wann mer eppes sichen, dann eréischt den Owend do an der Géigend. Mengs du, du hues net vill an der Géigend, gell? Mee kuck, et ass schonn 6 Auer gläich. D'Geschäfter maachen elo an den nächsten Stonnen. Jo, Iergendeppes musse mer mathuelen. Essen ass gekaaft, 9,50 Euro aufginn, dat heescht dat geet elo vum vun eisem Budget erof, dat heescht mir hunn elo nach 150 Euro, äh 140. Ja dat ass de Burger dat steet. Eppes fir elo, well ech hunn Hunger Hunger. An ja, wéi vill Kilometer hu mer elo nach ongeféier nach ze fueren? Eng gutt Fro. 20, 30? 20 ongeféier géif ech soen. Da kéime mer nach hin virun 3 Auer an der Nuecht. Bien. Top. Was ass dran? Keng Ahnung, mee et gesäit dope aus, Mann. Ech hunn Honger, wéi ech gezielt. Gönn der. Dat wësst ech, war keng Ziel méi. Junge. Ganz schlecht. Marketing an sou, he? Ui. Tipptopp. Mir lieben iech. Merci Leuches. Weess du wouhinner? Geil Simon. Wéi oft musse mer haut scho Wéi oft musse mer Pause fir fir dass du pisse kanns? Ah, genuch. An ech sinn stolz drop. Ah. Dat ass eng Bréck. Holzbréck. What? Wat kucks de, gell? Keng Bilder. War war hues gutt gepisst? Wat geet deem herno? Dat ass e Roboter, Digga. Ech komm mal so, hup. Let's go. Ja, Junge, wat ass dat? Lo fuere mer kee Wee. Ja, mee wat ass lo, wat fir e Wee ass wou? Ass deen heihinner? Ass dat deen? Oder ass dat Mee deen? well eng Kaart ass ëmmer no Norde geriicht wann Ja, mee wou si mer hei? Norden oder Westen? Also Kompass erlaabt. Nee, ech géif soen, nee, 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 dat ass do, Mann, well kuck, well hei geet de Wee weider. Ma voilà. Egal, ui, ech lo hin. Ja, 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 ja. Ah, mir si grad um Mont Rigi. Hei, dat ass de Mont Rigi. Ah, dat ass sou, wéi heescht dee Schäiss? Dat ass sou Le Petit Mont Rigi. Ech muss soen, mir gef. Ah, pst, vläicht kënnt lo de Big Mont Rigi. Bon, hei ass de Petit Mont Rigi. Ech muss soen, Petit Mont Rigi, 5 vu 5 Stären. Dat ass eng wonnerschéi Plaz. Ass kee Bierg, mee et ass eng Plaz. Mo Mo de Mont Rigi huet einfach ausgepackt. Oh mein Gott, se fueren de Mont Rigi erobber. Dat huet mer net gefalen. Jong, was dat fir en LKW? Si kann nach net méi schnell ewéi ech op de Mont Rigi, Digga. An eng weider Attack vum Jansen op den Mont Rigi hei. Ah, dat do gëtt net méi vill. Da kënnt en ausgestrahlt, dat do. Salut. Ech sinn einfach den neie Vlogger ginn, Digga, hei. Live vum Mont Rigi. Do gesi mer erëm Pisserten aus dem Bësch kommen. Wéi hätt et och en anere gewonnert? Ja, mee Mont Rigi muss. Ja, ja, mir mussen Vize fir de Mont. Mont. Oder? Leit mat Drip, déi pisse méi. Vu wou si mer komm? Vun do. Vun do. Mount Rigi! War dat de Mont Rigi, mengs de? Ah, mee kuck, do geet nach minimal eréi, oder? Do geet nach e bësse robber? Ja, boah, dat heiten ass de Mount Rigi. Mir sinn, mir sinn nach ukomm. Mengs de? Mir sinn op der, op der Spëtzt vun der Welt. Ma Du looss kënns so den, grad 10 Sekonne spéider, Mont Rigi kënnt. Awer ey, mir hunn vun do ganz ënne gepackt, Digga. Dat war, also, wann dat heiten de Petit Rigi war, hu mer de Petit Rigi gepackt. Nee, dat do wor de Big Rigi. Dat war de Big Rigi. De Big Boy. Mont Rigi! Ey, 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 ey! Am Enn vun der Etapp ass et nach eng Kéier héich gaang. De Mont Rigi gouf mat 740 Héichtemeter gouf beklommen. Den Endspurt ass elo ageleet, mat nach 5 Kilometer ze fueren. Wat ass de Problem hei? Mir siche grad G-Lab a mir wëssen net ob et dohinner geet oder ob et weider dohinner geet. Den Floss misst irgendwou sinn. Da fuere mer dee laanscht. Mee mir fannen och grad net eis Auto-Gs. Riets, lénks. Ja. Eis Auto-Gs mussen och irgendwou sinn. Ja, wou sinn. Hunn se dech och gerejected? Mee ech kann net uruffen. Firwat? Ass dat keen Netz? Ah Digga. Dat ass wack man. Muss mer auf Indi kommen. Et u sech egal wéi mer fuere kënnt op dat selwecht raus. Wa mer Eupen fuere musse mer nach dee Floss laanscht, dat heescht iwwer Gilepp op déi. Wa mer op Gilepp ginn, da musse mer vläicht déi ganz Gilepp nach iwwerqueren. Ja wat? Déi ganz Gilepp iwwerqueren. Dat ass wierklech, mir däerfen, mir däerfen Gilepp net esou ënnerschätzen. Champion Gilepp ass wierklech de krasseste Floss vun Europa. Ein huet, en huet zum, en huet zum Hien huet um Phone. Wou? Da kënnt e Party, Party. Verzweifele Mann. Ech kann net méi. Ech kann net méi. Dat mer hei um Fouss vum Origi op déi Gilepp bis do waarden. Dat ass eng Frechheet, gell. You know I like it like that. You know I like it like that. Wat eng Hecken Hacke Fransousen. An d'Endzil gouf erreecht, vun Trosweg un bis op Olpe beim Gilepséi. Dat gëtt de Fuerer nach eng 20 Euro extra op dem Konto. Yeah. D'Zelt gëtt opgebaut. Digga, wéi laang hu mer gebraucht fir heihinner ze kommen elo? Real talk? Mir si zwou Stonne moin. Digga, Leit denken. Wéi vill Auer ass et? Bal Mëtternuecht. Real talk, zwou Stonnen. Leit déi kucken sou, oh grad war et nach hell, elo bauen se schonn d'Zelt op. Dat ass einfach däischter wéi keen zweeten, Digga, et gesäit ee guer näischt. Dat, dat kënnt alles dovunner, well mer einfach mam Auto an de Bësch gefuer sinn. Awer ey, et muss een eppes, hä? Also muer vun de Stären of. Hä? Muer gëtt sech vun de Stären ofginn. Ja, real talk, Digga. Muer plëmmen mer eis Boost Point, Digga. Boah, check dir dee staarken hei, Digga. What the fuck? The fuck? Ja, ja, ja. Wo ass de Ben? Gesinn ech dech hei? Wat films du mech hei? Mir gi lo pennen, éischten Dag ass fäerdeg. Semyon! Éischten Dag ass fäerdeg, oder? Dee huet guer kee Moyen méi. Transfer. Transfermarkt. Mir gi lo pennen hei an dësem heavy Zelt. Bro, ech wäert mech heavy ëmdréien. Ee wäert sech heavy ëmdréien. An jo, ech hu kee Këssen, och rëm zimlech schlau gewiescht. Ech hat dafir dat Këssen derbäi. Mee fuck it, Digga. Muer ass den nächsten Dag. Mir si jonk, mir kënnen dat. Mir si jonk, mir si geil. Mir si jonk, brutal a gutt aussehend. Ja, dat ass true. An mol kucken, wou se eis muer hischécken, Digga. Ech hunn hei mir dee Shit. Ech wäerte mat Big Baba pennen, Digga. An gutt Nuecht. Den éischten Dag ass fäerdeg, insgesamt goufe 84 Kilometer gefuer, lo gëtt geschlof, sou datt se muer erëm weider kënne goen. Geil! Ui Semi, guck mal da. Mir si grad gekickt ginn hei.